Хәерле көн, Нугман Сөләйман улы. Ихлас күңелдән һеҙгә ҙур рәхмәт. Бездең мөрәжәғәтебеҙҙе ҡабул итеүегеҙгә. Нугман Сөләйман улы Мусин, Башҡортостандың халыҡ яҙыусыһы, Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты. Милли китапхана һеҙҙең тормошоғоҙҙа ниндәй роль башҡарҙы? Менің вообще яртыһынан күберәк ғүмер ошо китапханаға бәйле тип әйтеп була. Мына 1950 йыл көҙгөнө мен һалдаттан ҡайтып төштөм да, ошонда Өфөлә эштә калғайным. Шунда инде китаплар бик һағындырған, башҡортса китаплар уҡыу һалдаттан һуң килдем республика китапханаһына. Ул ваҡытта китапхана әлеге мына Ленин һәм Пушкин урамдары мөйөшөндәге хәҙерге сәнғәт институты бинаһында ине. Оның асҡы ҡатында Башҡортостандың комсомол өлкә комитетының аппараты ине, урынлашҡайны. Икенсе ҡатында республика китапханаһы. Әлбиттә, хәҙерге шикелле иркенлек юҡ, шулай да анда инде халыҡ әлбиттә һәр ваҡыт тулы була ине. Барҙым мин, шунан һуң милли әҙәбиәттәр секторын һорашып барып, онда эҙләп йөрөгә лә түгел инде, бер яҡ эргәлә. Барһам, бик шул тиклем алсаҡ, матур, йылмайып торған апай ҡаршы алды. Туғанымдай, нисек, беренсе тапҡыр киләһегеҙ ахырыһы. Был китапхананы мин һеҙҙе күргәнем юҡ ине быға тиклем ти. Әйтәм, тәүге тапҡыр мин менә шулай һалдаттан ҡайтып төшөп кенә яңы эшләй башланым да, китапҡа тип килдем. Шулай мин әйтәй. Яле, улай булғас, исемегеҙ кем әле һеҙҙең? Мин әйткән булдым инде, Мусин Нуғман дип. Бәй, һеҙ шиғыр яҙаһығыҙ бәле ул. Әйтәм, яҙғылығым бар да, уның әллә нигә баҫылған юҡ шикелле. Нишләп улай булһын? Хәҙер был бер альбом алдыла ҙур ғына, шулай. Алдыма шунан ҡарағыҙ әле, асҡылап ҡараһам, шунда гәзиттән ҡырҡып алынған минең шиғырҙар йәбештерелә тора. Ошо Суфия апай шул тиклем әҙәбиәткә, бигерәк тә мына йәштәргә шул ваҡытта шулай иғтибар итеүен иткиткес. Шунда йәш яҙыусыларҙың, шағирҙарҙың гәзит журналдарҙа сыҡҡан шиғырҙарын ҡырҡып алған да, шул журналдың битләренә йәбештереп барған. Мына нисек. Мин иҫем китеп, бәй, мин әйтем шулай икән шул, хатта бер-ике шиғырымдың сыҡҡанын да белмәйем. Андатта бит инде. Шунан, мына шул ваҡыттан башлап мин Суфия дигән апайҙы, Мәмлиева Суфия апай. Ул ғүмерен ошо китапханаға арнаған кеше. 60-ын үткәнсә ул ошонда башҡорт милли әҙәбиәттәр бүлегенең мөдире булып эшләне. Мына шундай, шуның өсөн әйтәм, шул ваҡыттан башлап минең китапханаға юлым һыуынманы тиергә мөмкин. Бигерәк тә ауылдан ныҡлап күсеп килгәс, минең хатыным Фәһимә ошонда шул милли әҙәбиәттәр бүлегендә эшләнеп, ялғас киткәнгә тиклем. Мына ул Асия Низамовна, ул ошо мына әле беҙ ултырған бүлмәлә элек сит телдәр әҙәбиәте бүлегене. Ул шунда шул эште алып барды, сит телдәр әҙәбиәте бүлегендә. Мына икенсеһе әле мин әйткән Суфия апай Мәмлиева. Ғүмерен әҙәбиәткә һәм ошо китапханаға арнаған кеше. Моныһы мына Фәния ул ошо милли әҙәбиәттәр бүлегендә мөдир булып та эшләне, завсекторым дип әйтәләр инде ул ваҡытта, һәм моныһы килеп минең хатыным Фәһимә. Мына ошо бер нисә генә хәле бында. Шул тиклем ғүмерләрен мына ошо китапхана белән бәйләгән иҫ-киткес, шундай иғтибарлы, ихтирамлы кешеләр. Бынан ул ваҡытта әҙәбиәткә ҡараш икенсерәк ине. Халыҡ әҙәбиәт китапты бик уҡый ине, ярата ине. Сөнки ул ваҡытта кинонан башҡа берендәй шөғөлләнер урын юҡ. Әлеге шикелле компьютерлар, телевизорлар, фәләнләр юҡ. Халыҡтың уҡығаны китап та гәзит. Ошо нидә китапханала ҡасан ғына килмә, халыҡ тулы була ине. Сиратҡа тораларны, китап алырға ошо башҡорт бүлегендә килһәм, сиратҡа бер нисә кеше сиратҡа тора ине. Бөтөн студентлар шунда, студентлардан ул эшсе халыҡлар. Ошо китапханала Һәҙиә дәүләт шинаға арналған тәүге кисә үтте. Иң беренсе кисә үтте. Уның 55 яшына арнап, 60-нчы йылдың март айында уға 55 яш тулды. Шул ваҡытта оның тураһында кисә үткәрергә булдылар.
Мен де ошонда килгәс, Фәймәгә белгәнемдә әйтеп, ярдәм иткәләр беренем, анда килеп кеттеләр башка язучылар да, бигрәк тә Марат Минһаҗетдинов дигән ул вакытта ул кандидатлык та якламагайны. Ул актив йөренеп бик уны оештыруда. Халык күп булды. Ул вакытта дәүләтченең тап исеме күтәрелә башлаган вакытта халык бик кызыкканып кабул итте. Менә шундай иртә калырлык саралар да булды монда. Нидә? Китапханалар. Безнең менә ошо республика китапханаһы менә минең уемса күп еллар буена яшьләргә студент сактарыннан ук белем алуда нык ярдәм иткән. Уларга канат куйган бер төяк булгандыр дип уйлыйм. Элек менә хәзер ул төрле дәреслектәр, фәләннәр күп бит. Ул вакытта бик күп булмай торган. Бөтен шунда килеп таба торганнар, шунда килеп ала торганнар. Бер яклап менә әйтеп үтмәенсә булмай, минең иҗат ошонда нык бәйләнгән. Тәүге мин ни дигән әйттем, Суфия апайның шигырьләрен хаклап торганлыгын, ләкин ул моны торган фатир тәүдә бик бәләкәй генә иде. Валлар битен тавыш фәлән. Мин шуның өчен ял көннәрендә ошонда китапханага киләләр, бер аулак мөеш табып, шунда язышырга утырыйм. Иртәнән кискә тиклем. Мәсәлән, мин шул тиклем ни әйтәм, горурлык дигән повесемнең байтак өлеше. Шуның Ер бидәге дигән повест һәм Авылым юлы дигән повестлар ошо китапханада язылды. Чөнки башка теге таныс урын юк иде. Барып утырылып ошонда килеп, белеп тә беткәннәр, урында бирәләрне, шулай ялышып кайта торгайным. Яшьләребезгә әдәбият, һәвисләребезгә теләктәрегез, шуннан һоң иң беренче теләктәр шул яшьләргә әйтәр, икенче безнең китапхананың юбилее уңаеннан теләктәрегез әйтәр. Бик зур юбилей үткәрергә йыена. 180 ел бит ул 2 буатка якын гомер. Шул вакыт эчендә бу китапхана эшләрендә белән ошо тәңгәлдәге бөтен эшләгән оешмалар ва күп үзгәрешләр булган. Китапты гомумән бетерү мөмкин булмаган иш. Китапхананың эше бер вакытта ла хүнеп калмас бөтенләй дип уйлыйм. Ул халыкларга үзенең рухи адыгын таратуды дәвам итер. Шунһыз халык бөтенләй ярлы булып калыр дип уйлыйм. Шул ярлылыкты булдырмас өчен тырышып эшләгән. Яшьләргә әлеге уратып китереп шуны әйтәһең инде. Колакларына элһәләр, элмәләр дә менә ошо китаптан аерылмагыз дип әйтермен мин. Уны әвәлдән кешеләр китапты дуга урынына күргәннәр. Дуга урынына. Менә бу китаптан аерылмаганнар. Уның белән яшәһеннәр иде. Уның кадерен белһеннәр иде. Рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт моңланыгыз. Хәзер электронлы китаплар бар иде. Шуны тотып йөрү кайына. Электронлы китапка исәпләмәйм. Карт кеше буларак, чөнки аны алдырдан булайтып үтәү, әйбәт. Ул шунда төшүп кала онытыла. Китапты кулга тотып шулай укуу. Ул күңелеңә һеңеп кала. Һәрбер була күренеп тора бит юллары аның менә. Һәрбер хүдләренә аның бөтенләй икенче. Шуның өчен мин менә бу китаптан кешеләрнең төңелүен, кешеләрдә рухи ярлылыкка, бөлгенлеккә китерә дип карыйм. Хәзерге һәр төрле менә кире күренештәр, ят күренештәр кешенең рухи яктан бик ярлы булуына килеп чыга. Улар матурлыктан аерылганнар.